labangso kapahingno. Dak ke Dekorong lo kacharli amen, rules atum si ladak kacharli environment paklak ko. MLA atum arpu ladak kacharli do. Ladak ke dak topics dak laso ajoine, laso ajoine pensi nelitum dak kacharli environment pati. Stand one. Stand one, ini baru dah bilang kok datang sini. Social media along dak kacharli environment pati. Lapen tibong tu jadi tidak, dak kacharli dia semua. Angtan si kacharli model. Lasi nelitum, ove ini apa responsibility of society ya, pemesian ya apa? No, just a ilitum kecheng mo dapat mesti ta kecheng mo responsibility. Nakti responsibility nakti to nilai mo. Apa bukti na practice nakti to ring ya. Dengan itu advice lo. Chorolo, lapen social responsibility. Laso question, topic abangke hithik. Lapen explanation, ba lahai aputhak chingki chingvai dolo ke lake, por nangpiji. Athe social mate ada stages lapen type do. Seta ilitum generally social pulote kopilo ilitum kachinidam pulote society. In a society pulote kopilo, a group of people or a community. In a society pulote society lo ke rules, regulation, norms lahai dolo. Lahai jongsi avelo pulote lake society pu. Lapen ilitum responsibility pu alam ilitum chongdamlo pulote, in short, in simple abangke si duty. So, society along ilitum a-duty kopilo. Labang ilitum question abang ilitum basically matha damlo pulote. So, society along, ba ilitum arong, example ilitum village, example ilitum yana, ilitum arong jongsi cleanliness lapen kapachingthur asai jongsi klem pulote, kechengsi ba ilitum methang pensi, methang hem pensi pangcheng pon. Lapen kali hem jongsi athe society ke abang ke lake family, family pen village, village pensi ilitum town, town lahai abang do lasi society nangvang. So isi a-society pamanji, mesen society pamanji pulote ilitum hem pensi ilitum pangvar pon. Bang ilitum pangcheng pon nangkokji. Ilitum a-society, ilitum a-family pen jongsi, upbringing pen jongsi ilitum meme pulote, ilitum a-contribution society along ta ilitum mesen kam mo ilitum. Let's take an example of a tree. Ekta arong jongsi ilitum ilo pulote, arong jongsi ilitum lana ba mepet jongsi ilitum lana ne, lana ba mepet ke pulote, laso thengpi arong ke he ba. Arong man ke. So non youth atum a-responsibility, laso ilitum a-society pamesenji aphan ilitum a-responsibility, ilitum a-duty kopilo. Ilitum a-duty, la, ilitum youth atum a-duty. Ilitum kacharli lasi important pinangji pusi neli matha. Athe ilitum kacharli dolo lapen awareness jongsi dolo pulote ilitum kacharli jongsi dolo lapen awareness jongsi dolo pulote ilitum ime alo black and white, right or wrong, laso a-concept abang ke ilitum chinipo. Ilitum laso a-concept jongsi ilitum clear lo pulote ilitum a-family members lapen ilitum members lapen ilitum propagate ponpo, ilitum influence ponpo, encourage ponpo, pen society ta kachelar theklongpo. Lasi neli emphasize nangji abang ke lapulo je ilitum hamphang ilitum society jongsi change pulote anuttin riso eja lapen youth atum kacharli hina lapen ilitum kemesen apower kedamji aphan ilitum matha nangji lapen klem pon nangji pusi neli. Dak kamu as an example, dak Diphu a-town along penang kacharli hina aphrang kopi wala nangklang. Diphu na, Diphu kopi pusi kacharli damlo. Society as a society, ilitum direction ilitum pon. Student leaders atum pen langdam sila student leaders pen besen atovar keja ponpe. Ilitum politician jemane ilitum example ya politician atum ta ilitum ban besen atovar ilitum ban na bakal ponpe. Lapen kaprek kaprek society lo ilitum maybe lo alam ina pangum pen ilitum ningje pon de so, politics ta kemesen la amonit atum jongsi dojoi lo pulote laso politics ilitum ta po. Likewise, similarly, laso society lo kemesen amonit atum jongsi la keheno amonit atum aphan bujai je lapen dupe chongdunde pulote ladak laso society ke ilitum kachelar kalong. Lasi youth atum responsibility abangke, anuttin youth atum responsibility abangke, youth atum pulote ilitum innovative, lapen creative, lapen energetic, ilitum energy atum, laso energy abangke positively use nangpo, lapen first preference le kaike ningje abangke ilitum kacharli lasi ilitum aphrang dun ningje. Athe ilitum, let's take an example. B.R. Ambedkar ta isi Dalit akhei aphan pini la-an pachingthur, pachingthur pon ke alang kacharli ahin la important kipi ajoine ko. Jongsi alang kacharli ahin la important kipi asonte pini Dalit akhei atum ta la-an awareness avedeji pon. Lasi, angthang jongsi ilitum pachingthurji pulote youth atum lo ilitum awareness lapen kacharli la ilitum important pinangji pusi neli matha. So, ilitum Telangana apor atum, ilitum non kepajutji angdeng kalau si to itu kasi, kepajutji coalition si non ke angkong ini kepar pan ajo itu. Ilitum oi kimi atum national politics along alam ke penang an ke dalam sosi, tekam lo kasi social responsibility abang. Ilitum angthang aro ilitum artu lo. Angthang aro artu lo tangte ilitum education alam ta nangleji. Ilitum dak chokam lo ayen kami dak nangleji. Lasi lahei ke katu ko pen, bangun pen pen, no? Men pen nama keklem un, lapen keklem kanchi. Ason, ilitum youth se makan angin katu pen necessity lo. Neli kaike ta bukan neli. Neli methang jongjong, bak maya jongjong bosta keklem kedam chelang nei, otiba pon takte. Athema, nang ili kopine akedesen tiap ko pulote, party ko akedesen, apa kali, influence, basic influence ko. Lapen helo keklem ko pulote, akeheno la kali lo baktan, kali ko ko. Lasi halaso atum kematha pame si non ta rong rum arlo keklem ko lapen kechengsi kejoi dai lo. Kechengsi kejoi dai abangke nangli akimi klem ko, akimi ta asari baru ke dobek ko. Nangli abangke chichi ni datang lain ka mako arlo ke mali abangke kali kan. Lasi laso real setting, example setting abangke laso abangke si ya kena so, neli twenty. Hor kejun ke ha tovar kong ke tovar kong rumen hor jun ri tani je hor abangke hala ke ada kan jun jun tani so tani ke. Ito ma hor kejun lo. Sita nangli lo komane kan nangchari kita pun. Osoran lo kan pokok kan la, itu kan pokok itu. Esen lo bos tai to pokok, kemane bakal ada. Jaga saya dulu. Lasi non mani ke ko abangke aphrang si nang itu besa aku. Helo ta ahor ko abangke nangli chepakeng punya na sesta, chepatu ni neli chepakeng. Ha, sabar mungkin chepakeng kan ta. Pona ko. Sita chepatu na ko, sita lo ka chepatu abangke nangli chepakeng, sita pan nangli. Sita doma dia abangke nangchari dia. Lalu social responsibility lo ta. Hala nangli ake helo ai, influence kipipe. Akin ne alam sa ke pangdak, isi hamphang isi aku dei. Lasi non lo kacharli ahin, langdam ko pulote non rong isi lo, komat matric na pass lo, pulote bobo ek ta ta dam lo. Itu la bebe. Responsibility ke lo, nangli to. Apa, nangli adi lo, sama. Kan dia siapa orang, orang ini. Langsung, isi. Election apor ahut ta PPC kapangkang, kapangkang. Kijutlo, campaign apor ahut. Oh, non kerap ta, abu na supi ka juga. Ada tu kan nanti bagi ke sana kasih cik mana kok. Oh, apor na supi, apor na supi itu, apor na supi itu. Masih, apor na supi, non Choro, neli non pikot, nangkarni, ya, masih, ya, lasi isi, APHLC along kachepat nangdun matang pusi keklem ma. Alangli labangso journey, lapen kevang kevang upcoming, abu dalam bidik lo, kachepat nangdun matang kehang dun. Koson ma alangli, penang alam, kimi atum kali, penang alam, penang alam atum kachini kangtung. Penang atum, lapen ilitum jasemet, ilitum dius long sebenarnya, penang alam kachini, penang alam lo, so, penang alam di jasemet abangke jongjong. Alangli upcoming election along participate, especially along kami, ningke jadi, alangli non kedo comfortable zone along si do alangli. Tapi dia alangli, tinggi chethan, ini ya, gitu. Nelitum state along chepaji, athema alam, Political system, alam si puno, so system si puno, system along methang adi tokante, koson si laso system ke change ko si alangli pulo si. Alangli ke non political organization along si, tokok si. Alangli non political organization along inut apa koson pusitame youth atum aphan social responsibility pen pachetong ponsi, alang peace message pi duma. Nai silo, lapen hini abang Karbi pu alang alangli kevang jela ko akenang so tokante, alangli political field along sungtu pen alangli youth aphan political society aphan pen pini kachesik do. Salah dengan yang langsung basic social responsibility. social responsibility. Social responsibility lapen arsu. Lasi social responsibility arsu. Through students organization and society alangli isi apor ke isi contribution penang kan kita kita tu si alangli sai topic, lapuson apor apor sitame alangli sai kachetong pen, ta labangso topic ke ahok ke mari youth atum aphan, ilitum society aphan kenangsot ardi nangkepi pen ilitum aphan isi respect ilitum aphan stop ilitum meeting dulu pen. Lapen angkong ke thar aphan sitame neli choro-lo. Alangli aphan social media along kechoro-lo tangte arnivang long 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 mate pini invitation keji alangli invitation apa tadi tadi boleh itu masih oke lah sitame mane isu Ako isi awareness aphan isi kechethan kachepale aphan isi akabor di ano, ilitum aphan kachetong alangli sai sulhi angbong pen. Halahai scientific kok pini arni, nelitum orchestra mai, nelitum so, stop. Ning arongpiklo, lasi Dasmet Koterong aja hai, kami kayu youth leader lo. Lasi song yang tum tum lo, lasi ani masih kami terus. Dan jalan jalan aku, dan itu mereka. Dan long aku seperti ini, nah, biar hei apa itu, langsung si, akhirnya kita selesai. Yang kuat tinggi kata. Selesai dia langsung di kuat dia langsung sekali kata, dan orang punya cuma hati lo. Lasi, laso kachelangji along nelitum kema kejunji kata kita mau. Pini labangso Youth in Politics and Social Responsibility, labangso atiri kan kecil kecil asai aja nih, oke, oke, nelitum apa tak keluar apa aja lo, dan kasih kan ke youth satu, labangso atiri kecil kecil kan, nelitum as a panelist, panelist lo, tapi physical kan kan jadi apa? Nelitum asai nelitum sini. Pini arni ke madu si kami asai nelitum si hem kok patang kok. Lapuson apor si kami nanglitum ta, nanglitum aphan, lu apa le rin kan, over telephone kan nelitum beta cepat le rin kan si kami. Hal kaisi social responsibility bagi. Nanglitum ta stop nanglitum ta itu, nanglitum aphan si kami. Nelitum choro, nanglitum langsung sampai si untuk